Oh, ang challenge natin ngayon ay guess the name of colors, okay? Okay! Go, Chris. Maroon. Ano? Maroon. Maroon? Oh, ang galing ah. Tama agad ah. Okay. Ah, ikaw. Indigo. Indigo? Indigo? Aba, may tama agad eh. Ang galing. Oh. Ah, ikaw nala. 5, 4, 3, 2, Kahel. Kahel? Wala. Lahat English to ah. Lahat English to ah. Ha? White. Wala. White. Red. Wala. Gray. Wala. Turquoise. Turquoise? Wala. Dark. Dark? Wala. Ah, ikaw ano? Pusha pink? Wala. Pusha pink. Black. Black? Wala. Rose. Rose? Wala. Fuchsia. Fuchsia? Wala. Ikaw, Chris? Brown. Brown? Wala. Green. Green? Wala. Mint green. Mint green? Wala. Gray. Gray? Wala. Yellow. Yellow? Wala. Light green. Wala. Light green? Wala. Red. Wala. Light blue. Wala. Green. Ay, green. Green? Wala. Ah, ikaw ano? Sky blue. Ay, Sky blue? Wala. Sky blue? Sky blue. Orange. Wala. Orange. Red. Red? Red na nga sabi ko rin. Wala. Verde. Verde. Green? Wala. English ah. English ah. Ikaw. Box. Brown. Brown? Wala. Beige. Wala. Beige. Violet. Violet? Wala. Pink. Wala. Dark gray. Ay, dark green. Ano? Dark green. Dark? Green. Dark green? Okay. Dark green. Dark green. Oh, si President. Ah, ikaw. Sabi na ako may dark eh. Laksan mo. Navy blue. Okay. Navy blue. Navy green. Next. Super violet. Super violet? Wala. Super violet. Oh. Super pink. Cyan. Cyan? Wala. 5, 4, 3. Ang dami kulay. 1, 0. Yellow green. Ano? Yellow green. Okay. May yellow green. Oh. Yellow green. Ah, ikaw. Orange red. Orange. Red. Red, orange. Wala. Ginto. Ginto. Ano yung English ang ginto? Gold. Oh, gold. Sabi ko sa'yo, English eh. English dapat, oh. English ah, English. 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 Rainbow. Wala. Baby pink. Ano? Baby pink. Baby pink? Wala. Yellow white. Yellow white? Wala. Sinabi na kanina, indigo. White man. Ikaw. Silver. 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 Wala. Ah, ikaw. Blue, green. Blue, green. Wala. White. Wala. Hot pink. Hot pink. Wala. Bronze. Bronze. Mamaya ako malis. Uy. Wala pala. Ah. Dirty white. Wala. Green black. Ano? Green black daw. Ano? Ano? Green black. Go. Lin black? Wala. Wala akong mainit na po. Dark blue. Dark blue? Wala. Light blue. Light blue? Wala. Tan. Tan? Wala. Maroon. Maroon? Sabi na kanina, panalo yung kanina eh. Oh. Ikaw, Divina. Sky blue. Sky blue sinabi na kanina, wala. Blue red. Blue red? Wala. Natanga ka pa. Ah, ikaw. Malay ko ba? Ah, ikaw, ano? Princess. Green? Wala. Light green. Light green? Wala. Purple. Purple! Okay, purple. Purple. Ah, next. Ah, ikaw. Black pink. Black pink.
Blackpink. Blackpink. Peach. Wala, peach. Parehas din naman sila. Ay, ikaw, JP. Hindi ka mahula. Ayaw mahula. Ikaw. Chris. 5, 4, 3, 2. Wala, hindi alam. Ano? Black, white? Wala. Magenta. Okay, magenta. May magenta. Okay. Next. Orange. Wala, walang orange. Ikaw, ang daming kulay ha. Divina, wala. Ikaw. Ron. Ron. White block. White block. Beige, wala. Beige. Ikaw, ano? Ichiro. Rose gold, wala. Gray. Walang gray. Sinabi kanina, gray. Bakal. Wala. Bakol? Anong bakol? Transparent. Transparent, wala. Mahula ka, JP. Tinapay. Ano? Sinabi na kanina, panalo yun. Yellow green. Ay, hindi. Di ba na? Light white. Light white. Light white, wala. Lavender. Ano? Lavender. Okay, lavender. Okay, lavender. Chocolate. Ano? Chocolate. Asay ba? Chocolate. Laksan mo. Chocolate. Oh, chocolate. Chocolate. Oh. Kulay yun, chocolate. Wah! Wah! Late reaction. Meron yun. Gray. Walang gray, sabi na kanina. Dark chocolate. Dark chocolate. Wala. Dark chocolate. Walang orange. Sabi na kanina orange eh. Yellow. Yellow. Wala. Baby blue. Ano? Baby blue. Baby blue. Wala. Ay, Kit-Kat. Kit-Kat. KitKat daw. Wala. KitKat. Chocolate kanina eh. KitKat. Ano? Army green. Wala. Latest white. Green. Latest white. Green taste white. Green taste white. Red horse. Red horse. Red horse. Red horse? Ano red horse? Light gray. Light gray. Light gray. Wala. Rosy red. Rosy red. Wala. Yellow light. Yellow light. Yellow light. Wala, wala. Wala. Ikaw. Mahula kayo. Mahula kayo. Hindi, bibigyan ko kayo ng clue mamaya. O, ikaw. Blue gray. Ano? Gray. Blue gray. Okay, blue-gray. Galing na. Blue-gray, okay. Blue-gray. Chamba. Tatlo na lang to. Tatlo na lang to. Bibigyan ko kayo ng clue. Letter L, Oy, M, at A. Yung dalawa doon pwedeng pagkain. Okay, go. blue. Ikaw. Light pink, wala. Ano ba yun? Ichiro. Wala maisip. Lilac. Lilac, wala. Ikaw, ano? Wala, hindi alam. Jan, ikaw. Ant. Ant, wala. Wala namang ganung kulay. Mango. Mango, wala. Purple red. Purple red. Wala. Magnolia. Magnolia, wala. Apple red. Wala. Clue. Isang letter lang, isang word lang na, isang word, walang double word. Letter A, L, saka M. Go. Tatlo pa yan. A-L-M. Ikaw. Jem, ikaw, bag. Angel. Sabi na kanina, indigo. Hindi, nag-iisip. Mamon. Mamon, wala. Cherry, wala. Matcha. Matcha. Ano? Matcha. Matcha? Ano yung matcha? Wala matcha. Matcha? Wala yun. Mocha. Yun, mocha. Okay, mocha. Hey. Mocha. Dalawa na lang to. Dalawa na lang to. Letter A saka L. Yung isang word. Pwedeng prutas. Go.
Lemon. Lemon. Ha? Oh, lemon. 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 Yung jackpot na, jackpot na to, jackpot. Bibigyan ko yun ng clue. Isang word, letter A, tapos 5 letra. Go! Okay, ikaw. 5, 4, 3, 2, ano? Wala. Ikaw. JB, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Agua. Agua, bindi. Agua, wala. Antik. Antik, wala. Hindi naman 5 letra yun eh. Ikaw. Arkanghel. Arkanghel. Ah, ikaw, Divina. Wala. Ano? Anong apain? Ikaw. Apple, sinabi na yun. Nakailang apple na. Ah, ikaw. Wala na maisip. Ah, ikaw. Mahula kayo. Ang dami ng color. Ako ba color? Ah, ikaw. Awkward. Awkward. Ano? Chris. Alam ka na, boy. Mahula kayo. Iron. Letter A, ha? 5 letra, isang word. Letter A. Ambin. Ano? Ambin. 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 Wala. Angel. Wala. Muntik na yung isa. O, ikaw. Wala akong tanungan. Wala tanong. JM. O, ikaw. JM. 5. Ambon. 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 Wala. Abay. Ano? Abayin. Wala. Ah, ikaw. Divina. Pila. Divina. Yan ang una. Okay na yan. Wala. Oh. Ikaw. Ikaw. Princess. 5, 4, 3, 2, 1. Ano? Ambayr? Wala. Ah, ikaw, ano? Ichiro. Ichiro. Ano? Abrin. Wala. Ikaw. Amber. Ano? Amber. Laksan mo. Amber. Amber. Okay, oh. Okay na.